Тазе в х к н п д н а х ой н з ш э в вай ж дж р п з т з а п з м л с т т в. Да. Райан, қандай дыбыстар дұрыс айтадың? Ч. Ч. Сосын, е. В. Ц. Деген дыбысты, сосын Ж деген дыбыстарды. Ұмытып қалдың ба? Да. Жарайды.